Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban peue na hal Teungku Haji Iqbal? Meunoe, Abi, nyoe ramé ureuëng tanyong bak ulôn, Abi, masalah asal usul dayah, Abi. Ya. Dan dayah nyan untuk peue dan peue tujuan, Abi? Oh, nah. Ya. Jadi, Teungku Haji Iqbal, bak uroe nyoe, geuék u balée ulôn, jak tanyong pat asal usul dayah dan peue tujuan dayah nyan. Meunan, nah? Nya, nya, nya. Neujaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Jadi, neujaweueb, dayah asai jih zawiyah. Zawiyah na saboh teumpat peundidikan. Nyang peutama, aneuk muda dalam hal geubina lé Rasulullah seumangat jihad, seumangat perang, seumangat membangun peradaban Islam. Jadi, teumpat nyan binéh rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kadang malam, kadang uroe, meusapat para aneuk muda, Rasulullah geubri bimbingan dan seumangat. Mangat geutem peujuang Islam deungon cara sempurna. Nyan asai. Ya. Kemudian, bak zaman Saidina Abu Bakar, zawiyah nyan geuseumeubeuet lé Abu Bakar. Lagée nyang ka geuseumeubeuet lé Nabi. Di zaman Saidina Umar lagée nyan cit. Saidina Utsman lagée nyan cit. Bak watée Saidina Ali, karena geulumbang kisruh perbezaan di kalangan para umat Islam bak watée nyan, maka Saidina Ali geupinah kota administrasi keu di Baghdad. Nyan ban takot bék karu di hadapan Rasulullah. Bak watée nyan keu gadôh peundidikan nyan agak sirna. Nyan ban. Juga bendera, bendera Rasulullah, panji-panji hitam. Nyan ban. Kemudian di zaman tabi'ut tabi'in, nyang salah. Jadi, zawiyah nyan geupuwoe u Aceh bersama bendera jameun. Bendera kalimah la ilaha illallah warna hitam, nyan meunan. Ya. Jadi, dalam zawiyah dayah nyang ka jeuet uroe nyoe di Aceh, juga geupeurunoe ileumèe-ileumèe nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Pertama, ileumèe ibadah, ileumèe muamalah, ileumèe munakahah, ileumèe jinayah, ileumèe siasah. Nyan geupeurunoe. Ya. Nyan ban. Sehingga takalon di mana di dalam pendidikan nyan mereka-mereka yang tangguh dalam hal menyelamatkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Cuman, pat teumpat jiwoe keunoe Aceh, daerah kawasan Pasè jameun. Ya. Nyan keu daerah jih. Nyan ban. Nyan trok keunoe Banda Aceh, dayah nyang meu-eu keudéh u Jawa, balik bahasa, mangat bèk gadôh nibak bahasa setempat geukheun pesantren. Nyan ban, geukheun pesantren. Nah, maka keu pesantren karena ureueng nyang mantap nyan geukheun santri, santren. Santri. Nyang dia ureueng dagang. Nyoe masalah. Maka, kemungkinan besar dalam dayah nyan kheueh akan lahé para tokoh pejuang untuk menyelamatkan negara, bangsa, dan agama. Ya. Terutama di Aceh. Maka hak dan patut pemerintah Aceh geubangun, geukalon, geupeurhatikan terhadap dayah nyang na di Aceh, nyang masalah. Karena meujasa that. Nyang pertama bak reubot kemerdekaan Republik Indonesia. Nyang ban meujasa that nibak peujuang-peujuang nyang laén. Barani bak membina umat daripada jahat kepada gét nyang na. Dah hana dayah, nyang hana dayah ka habéh deh beutôi. Ya. Nyang meunan teuma. Bendera meunan cit dari Madinah, bendera itam, trok u Pasé jameun, la ilaha illallah. Nah, ka jeuet nibak peujuangan keurajeuen Pasé, ditakalon uroe nyoe Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Syafi'i, mantong berkibar di seluruh Asia Tenggara. Ya. Asia Tenggara. Nyoe masalah. Maka ada pengharapan kebangkitan Islam juga lam dayah nyang terakhir. Nyang keujeuet lôn sabe lôn peugah beukompak. Nyang ban. Nyang ban nyang na jeuet lôn meuni teuleupeh. Ti bacut teuk Abi, meunyoe dayah uroe nyoe mantong takalon lahé mantong na Abi. Teuma meunyoe bandera itam nyan di Aceh pakon jeuet ka gadôh Abi? Hana takalon lagèe dayah lé Abi. Oh, beuna bandera itam. Ya. Masa itam meupat-Portugis jameun. Jadi bendera warna hitam dipakai kepada kalangsuah, keupiah. Ya, ya. Keupiah, keupiah nyan asai tangkuluk. Tangkuluk. Tangkuluk itam. Lamban. Jameun ija seumada teungku itam. Geukheun ija pasahan. Itam. Dipakai geutiek ateueh bahu. Nyang na, nyan jameun. Jadi, teuakhé geupeugét kepada keupiah. Akhirnya, keupiah itam nyan ka jeuet kepada pakaian nasional. Nah, kalian di nanggroe-nanggroe Melayu maklum keupiah itam. Ya, ya. Jameun nyang tu'oh keupiah itam nyan santri. Hana jih nyang tu'oh beurangkasoe ureueng. Teutap teungku nyang tu'oh. Ha, bak ureueng teuhoreumat. Keupiah itam nyan, nyan itam, warna itam nyan keuh sempena bak bendera Nabi. Ya. Maka geulat bak ulèe. Jadi badan nyoe lagèe tiang. Nyang ban badan jeuet keu tiang, kupiah warna itam bendera. Nyan la ilaha illallah keubah lam até. Nyang ban meunyoe han jeuet takheun ngon lidah, Allah, Allah. Allah, Allah lam até. Nyang ban keubah lam até. Jadi, singoh nyang meunurot kheun, ata jih lam basa Aceh pat nyang reubah sinan tabeudôh. Ya. Nyan ada kemungkinan besar kebangkitan Islam ibeudôh sinan cit. Nyang meunan. Sinan ibeudôh. Lam doa beulagèe nyan, Abi. Ha, nyan ban. Jadi, tanyoe meusilsilah teungku. Nyan ban. Di Aceh, ileumèe nyang meusilsilah. Baik ileumèe fiqah, ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf, mandum meusilsilah sehingga sampai bak keuluwarga Rasulullah. Ileumèe peujuangan meusilsilah, mandum meusilsilah. Hana rekayasa. Ya. Ban nibak ileumèe nyang meusilsilah nyan keuh tabeudôh, tabeurangkat, tapeujuang keu Allah, keu Rasulullah, keu aulia Allah, keu ureueng mukmin. Nyan meunan tapeujuang. Jadi, inoe nyang lôn Peugah bèk ureueng peue na lom. Hana lé, Abi, nyoe ka sempurna that, Abi, dayah ka muho, asal usul ka mupat, Abi, juga adat bandera ka mupat, Abi, nyoe ka sempurna that, Abi, jawaban. Jadi meunan, ya, maka bangun semula, wahai bangsa yang terhormat, untuk kejayaan Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.